Alo. Alo. Bayaye. Indi kumuulira tawe. Alo. Isande huhuulira. Ali ndi ukufuna. Cherenuka yu papawo wamwe noriena. Ndiyo mulai. Sauti arepi ya muriena. Baba bye huku mabusa. Ari abendi kukulome ndimbo imbiti ya mawe ya mileto masiyo. Iya bayaye. Umusa waku kana siringi kuchikola operation. Luna hulo mwana mamuringo hoyamirire kumubano. Arishanero murimbiti yamirire tomasiyo. Atekasho kana kuhalwala liyima mawe akanire ukaile twaliro. Valere munangonya. Mulomori mawo wasimba mubwena akukana siringi akule kamwezi. Mawo nayo wasimba mubwendi bari umuwelise ko siringi akule kamwezi. Kwali mai yanyala wakulisa nichi wakula hamweso wabeko obwenita. Ali ungasaki. Ate senge wotolofosa uwe nuku. Na yepusi ya mulumengu konyo. Ali mwitu alilo kama pesa mbao. Nari biyangafu byo byositsaneso omundu mutuwele na bimala ondyene. Mulomori wandayo wahotsawo bamupa amaloko barahufira mutsu. Wandayo kakotsawo so itada kubaka paka maloko mbawo tsirusa mota bari umuyete. Kweli munyala mwafuna siringi tsohumola amaloko tandatso mukanese esindi. Isa munyala mwandendu bufana busambo byotawe. Balele nengana semubalilira oshina kuba. Isina wiza hurambira biyangafu by'abantu tawe. Nasendi nina huyase yandero. Inyo mwenyene munangonya ari buli shiyangafu munarahusise. Alo. Zanu wohunda waji. Terera ndikukufuna bulayita. Ise muhamala ko chimirembe ni biyangafu byenywe buli mundu weshiyangafu ahupiresi. Mbari nazo kwamabatsaraniya imbulira nabisho siganiretse ketwalilo yene tsiringi bawo sindika tsiringi kubone kumwana we. Mbomukana hungonya mbawo siringi tsesitsawo basindihira tawe. Ukanefwile mutsu. Baba nari nyuma mwana we kuli mu byangafu byonyene. Ingolobera kwakoneletsa lengafu yashabile mu bufu. Baba nari nyuma yambasa muri siringi sembuta busaho bisala. Nenga nase musa asirehosh nangaba wate musimata. Naringa wako kuyeta tana nukunduna kuyeta kumwana we. Ulimo faida tawe. Baba nenga bemba wa mapesa tashichiro nomori mbayeta shina. Ndahuba wahale mwangu pia. Ndiweleza mapesa. Nakukana kumalembuka nina wetawe. Weleza kama pesa. Ukalilila mapesa. Nara misira huikulisa busamu bawarabu. Ilomo muwarabu ori papa kukana mapesa. Seno muwaraba ashimba ni kama pesa tawe. Umuwaraba akuwa mapesa tawe aruata kukola shini. Afadhari hemaye. Aringonyala kusindika kama pesa tawe. Arikumugasoko uwo kuli wayen. Nebandu nyomwa atela chimyoyo. Kale. Inyomwe sabandu bengo. Mulini huba busaba atuju. Aita imwaka. Nebandu mulini huba busaba atuju. Aita imwapile kade waweyeko. Aso unagupilanga wasukubila mapesa. Bye.